Helo pawb, sut 'dach chi? Wel, dwi'n mynd am dro bach heddiw, achos dwi'n mynd i bostio llythyr yn y blwch postio. Cardyn i fy nain ydi o. Mae fy nain yn cael ei phen-blwydd. Mae fy nain yn cael ei phen-blwydd. Felly, dwi'n mynd i bostio cardyn iddi hi. Dwi'n mynd i bostio cardyn, iddi hi. Wel, mae'r haf wedi gorffen. Mae'r haf yn dod i ben. 'Dych chi'n gallu gweld lot o ddail, ar y llawr rŵan. Mae 'na lot o ddail wedi dechra disgyn o'r coed, achos mae'r haf, yn anffodus, mae'r haf wedi dod i ben. Dyma'r blwch postio. A mae'r casgliad nesa ar ddydd Llun, sef heddiw. Bydd y postmon yn dod erbyn 11 i nôl y llythyra. Bydd y postmon yn dod erbyn 11 i nôl y llythyra. Ond un peth dwi yn licio am yr haf yn dod i ben, un peth dwi yn licio am yr haf yn dod i ben ydi, mwyar duon. Mwyar duon ydi hein. Mae mwyar duon yn tyfu fel arfer. Wel, mae y ffrwyth, y mwyar, yn tyfu fel arfer diwedd mis Awst, dechrau mis Medi yng Nghymru. Wel, mae lot o hein dal yn goch. 'Dych chi'n gallu gweld? Mae nw dal yn goch, ond mae rhai yn biws tywyll, neu bron yn ddu. A mae heina yn barod i'w casglu. Mae nw'n barod i'w casglu, a 'dach chi'n gallu gneud jam, 'dach chi'n gallu gneud, wel, bob math o betha. Dwi yn licio neud crumble. Dwi'n licio neud crumble mwyar duon. Mae 'na fwy yma. Ond, mae'n wlyb heddiw. Mae hi wedi bwrw glaw, a felly dwi ddim yn mynd i gasglu mwyar duon heddiw. Dwi ddim yn mynd i gasglu mwyar duon, wel, rŵan, achos, mae nw'n deud, ddylech chi ddim casglu mwyar duon, pan mae hi newydd fwrw glaw. So, ddylech chi ddim casglu mwyar duon, pan mae hi newydd fwrw glaw. Felly, dim mwyar duon heddiw, ond, dwi'n siŵr fydd 'na lot o fwyar duon yn barod yn fuan. Felly, byddai yn siŵr o gasglu mwyar duon. Fyddai yn siŵr o gasglu mwyar duon i neud crumble, achos dwi wrth fy modd efo crumble. Sbïwch neis. Neis 'de? Gwe pry cop ydi hwn. Gwe pry cop. Mae'r pry cop yn gwneud yr gwe. Gwe pry cop. Achos bod hi wedi bwrw glaw, mae'r, dafnau glaw wedi cael ei dal yn y gwe.
Gobeithio bydd y cardyn yn cyrradd. Gobeithio bydd y cardyn yn cyrraedd. Mae ei phen-blwydd hi ddydd Mercher, a mae hi'n ddydd Llun heddiw. Felly, croesi bysedd, bydd o'n cyrraedd erbyn dydd Mercher.